Pinisita menili nali tumafan VORENG abirta puthak syllabangso video long nang than pachini ponikpo lapen nali tumjong syllabangso VORENG AWARSAI ki jog tun jining hang polte labangso video kicheng pen kijut an nali tum langpon igon tangte aprangsi KARDOM kadukawe karbichis 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nali tumjong syllabangso YouTube channel long nang kohumri milang polte subscribe puito orjan do ihala bangso dim berpon igdernon lapen latest update nali tum kelong werje aphan pura belar janta theknoing hala bangso odem ta nali tum tenide pin pen berpon igder non tangte non pathiek pen kopi VORENG AWARSAI ma kachar leng deng kon ansinaing malapen kon ana post vacancies idoma la bangso details non klardak pen chethan pononang lapen lang pononang tangte non klardak mate details salam dak lang pononang airport authority of india hin pesta medak employment upon notification release poniglo kaduka wepen dak 496 junior executive air traffic control post dak paklang poniglo la sining ke hang abang phu abang phitum nalitum jogdon ikon nalitum jogje aprang la bangso details ma nalitum kachini bang kenang sodlo la sinili non nalitum aphan pathiek pen la bangso details nang than pachini ponikpo aprang si nemo post la bang ke junior executive mate air traffic control a post lo la pen kaduka wepen dak 496 andak a post pang pipon iglo la pen category wise dak thak pon iglo you are a tumpan unreserved the 199 la pen EWS candidate atum 49 OBC la pen NLC atumhan 140 la pen ST atumhan dak 75 SC atumhan 33 an dak thakpon iglo mate pipon iglo la pen pay scale na litum kilong pon zila bangke 40000 an litum long pon ikpo la pen name of organization bangke Airport Authority of India mate AAI lo la pen eligibility criteria of AAI requirement aphan bangke arta dak kenang bangke maximum dak 27 an arta abang phu abang phitum jogdon long ikpo la pen age relation bangke dak category wise dak relation bang thakpon iglo PWD atumhan 10 years la pen OBC atumhan 3 years la pen SC atumhan 5 years la pen la son thak dak ST atuma fans tame 5 years an dak pipon iglo la pen dothulang dak lang pon thulona qualification mate education kachar liang deng kenang zila bangke la son lo full time regular bachelor's degree of 3 years in science mate BSc with physics and mathematics or full time regular bachelor degree in engineering in any discipline physics la pen mathematics anat kentang abang phu mate abang phinang ikpo la pen language ma la son lo English language ma nalitum thek nang po lapen application fee bang daglang damlo pulote SC ST lapen female atum pan bang sika sita pinang ne kasi ili karbi atum stame jogdun ikon kilong long le bang afit alam los dake sika sinalitum pinang ne anam bang ke application fee bang la se prabjin penalitum ninghang pulote jogdun ikon lapen others candidate atum pan dak 1000 pinang po lapen PWD candidate atum pan tanang ne lapen payment mode ki pinang jila bangke online si pi ignang po lapen ka apply nai a process la bangke nali tum stame chini puta hailo nali tum telegram channel long stame link long igi kali putte whatsapp channel long stame link long igje lapen nali tum hala bang so link long ber igon lapen nali tum atheng no da official website AAI official website da chingpu ikpo lapen nali tum hodak Franksi registration papra nang pola pended login nang pola ben personal details education details kenang so sora documents nalitum upload ignang po upload ikta that benefit nalitum payment bang pi ignang po payment kipinang nitum bang direct submit chok ikpo la pen submit ikon la pen nalitum application form mate nalitum acknowledgement la bang so allo bang nalitum print out ikder non kalipul tu nalitum download pon ikder non lapen kinang so lodak important date chathan ponang koklo command 2 pen sike cheng jima lapen last date command 2 ma labangke 1 November 2023 pen sidak cheng pon po lapen 13 November si last date lo mate chiklo ejon bange apor pi pon iglo asining ke hang abang phu abang phiatum nalitum prabjin pen nalitum jogdon igon lapen application form bangke da 1 November si release pon ikpo labang so link bangke lapen advertisement alu bangta nalitum nangji bulda labang so article pen wang pen nalitum download pon ikmelo lapen nilista meno nalitum fan kaike son
advertisement alu bang na piklang ponji aphan nili dakpen bor ipon ikpo Airports Authority of India lanalitum thek ponlong ikpol labangso advertisement alu lapen da kon ana post vacancies doma dakado kavedak tok pon ikthailo lapen documents copy pc kinang jima labangso puthak stame labangso alu along tok pon iglo rasinanglitum nanglitum jong se apply don example labangso advertisement alu stame nili telegram channel ong stame pi igdat pol lapen whatsapp channel ong stame dampen nanglitum download pon ik melo mate download ik nelo asining ke hanga bang phua bang fitum nang litum jogdon example the documents man alitum chiredi ik atnon lapen nalitum mola bang soling active lo pulte nalitum jogdon ik fita melo asipini awering awarsai along stameni linang ke than ponji abang kel anchorlo lapen nalitum labang so a video stame ka an share un share ego karbi anglong arat stame palang iknang lapen pachini iknang lapen nalitum jong silabang so YouTube channel along nang ko humri milang pulte ke chinghon pen subscribe ikon lapen adung hes tame belarjan thekloi halabang so dim stame berpon igdernon tangte dungme thakme kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel ong kelang arat doan fans tame nilihin pen kardom to change